Awe ta un dia grandi pa Aruba, prome dia di reunionnan entre gobierno di Aruba, RDA, web Elmar Utilities pa loke ta trata e reunionnan ku Acciona Energia, e multinacional ku ta lider den desaroyo di Hydrogen Valleys, di tur loke ta proyectonan di energia limpi i renobabel. Den kuadro di vision di gobierno di Aruba pa nos logra metanan pa baha e emision di CO2. E ta importante pa nos desaroyá tambe den kuadro di kumpli ku e metanan di 2030, 2050 pa nos ta biba den un mundu hopi mas limpi. Nos desaroyá proyektonan tambe ku ta generá empleo, generá komersio, generá desaroyo, progreso ekonómiko, oportunidatnan ekonómiko, manera Aruba pa shen aña a probechá di loke ta e desaroyo di refineria. Awor ki e zona di refineria ta wòrdu transformá den un zona di energia, di industrianan energétiko limpi ku lo bai aportá enormemente na no solamente sigurá ku nos ta bai tin un pais ku medio ambiente i salud pa henter nos komunidat bon, bon kuidá, bon mantení, pero tambe atrobe generando ekonomia, un ekonomia den progreso, generando kupo di trabou, trabou pa pa kontratistanan, un bonansa ku Aruba tin derecho riba dje. I p'esei mes mi mester informá nos pueblo ku despues di e promé dia di reunion entre nos empresanan estatal RDA, Utilities Web, Elmar, nos ta sumamente entusiasmá, nos ta sumamente animá pa loke ta trata e posibilidatnan i mañan nos ta kontinuá ku e reunionnan i lo mi ta teniendo nos pueblo informá di tur e oportunidatnan ku lo ta surgiendo. Nos ta konkluí e promé dia di reunion ku un optimismo grandi i pero i nos ta sigui. A manera ta bisa bon por kanta gloria ainda, nos mester sigurá e e trabou, nos mester sigurá e proyekto, nos mester sigurá e planifikashon i esei ta loke nos lo ta bai ta hasiendo. Pero mi por anunsiá ku tur bon responsabilidat ku e ta mustra ku e Aruba Hydrogen Valley redesaroyando e zona di refineria ta bai bira un realidat.